Asilikali awiri awawa anali opasa chidwi kwambiri kamba kakukondana kwawo komwe ankakondana muja, moti wina akadwala winanso nkumadwala nawo. Koma kumapeto kwa chikondi chimene chichi ndi komwe mutadziwe zoti Gigo Patison uja anayimba nyimbo yoti izathera mapenate uja anali ataziona ankayimbazo pena pake. Kondomu yogwirisa kale ntchito inapezeka mu room mwa mkazi, mamuna kulibeko. Funso nkumati, anavala ndani? Chikondi cha awiriwa chinali chikondi chenicheni chopanda mbelewere, anthu nkumasilira kwawoko. Ndipo zomwe betrayal ndi heartbreak inawachita anthu awawa ndi yoopsa, ndipo mpaka panakhetchemulidwa zipolopolo ndi kuphana. Anthu mpaka lero samamvetsa kuti zitheka bwanji chikondi chabwinobwino chosililika ndi wina aliyense nkuzathera mapenate chotene. Anthu awawa ndi ndani? Nanga za chovala cha mamuna anachipeza chovalidwa kalecho anali atavala ndani? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera motani? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsitsa malonda anu aja ndi ife a Dean Studios, tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale, malondatu sagulisira kumpanda. Tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Mtsikanayu dzina lake ndi Sholape ndipo mnyamatayu ndi Bernard Kalu ochokera ku Nigeria. Onsewa asanafike ku dziko kuno podzaphana choteno, iwowa onsewa poyambapo anayamba abadwa kaye zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Onsewa anajoyina Nigerian Air Force, koma ali pa chikondi chawaliwali chomwe chinayamba kalekale akadali ku secondary school. Anapangana proposal za banja mpaka kukaonetsana kwa makolo, makolo nkumadalira zoti tsiku lina lake azaswa mafupa pa ukwati wawo. Nkhani yonse inayamba pa 11 March 2017 pomwe Sholape anayamba kugwira ntchito department ino ina ku ntchitoko yosiyana ndi yomwe Bernard ankagwira, ndipo ankagwira kumenekoko ndi Samuel Eko ngati partner wake. Sholape anapanga introduce Samuel kwa mamuna wake Bernard. Masiku nkumapita, ntchito ngati asilikali nkumapitanso chisogolo. Tsiku lina mbalame ziwiri zokondanazi zinali mnyumba nkumacheza, nkumaphika. Bernard anatenga foni ya Sholape kuti aziseweresa, koma zomwe anapeza mmene momo zinamuzizilitsa mapazi kamba koti sankakhulupirira kuti munthu wokondana naye chonchi nkupezeka akumapanganso za ena. Anapeza mameseji osakhala bwino oti amalumikizana ndi uja akuti partner wake wakuntchito uja. Anakangana, zinatha mkazi atakana zoti mamuna ankacheza naye zolaula ndi partner wake wakuntchito chabe, amangocheza naye chabe, palibe kena kalikonse. Masiku anadusa, koma chikhulupiriro mu mtima mwa Bernard chitamuchokera. Tulo limavuta, osagona, kuganizira za ma promises ankapasana: "Life without you can never be completed", "I will be with you forever", ndi malonjezo ena ambiri. Inu mukudziwa zomwe mmalonjezana ndi a partner anu omuliko. Tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe kumachera masiku onse. Atamaliza ntchito zake zonse, Bernard straight anapita ku nyumba kwa Sholape komwe anapezako Sholape ali pogona ndi uja ankati partner wake wakuntchito uja, Samuel. Ayang'ane pambali, pali chovala chalabala chija chomwe bambo amavala mkati, chooneka kuti chogwirisira kale ntchito. "Chikatene ndi chani, Sholape?" Ndipo mkazi anayankha nati, "Basitu, ndi mmene ukuoneramo, ndi momwemo." Bernard sanamvese ndipo pompo anatulusa mfuti yake ndi kuombera Sholape pa khosi. Kenako ankayikhetchemulanso kuti amuombere mamuna wina uja, koma mfuti inastaka ndipo Samuel anakwanisa kuthawisa moyo wake. Kenako Bernard ankafuna kuzipha yekha, koma zinakanika kamba kuti maneba anafika mwachangu atamva kulira kwa mfuti koyamba kaja. Mkazi anathamangitsidwa ku chipatala, koma inali too late, anamwalira. Bernard anagwidwa ndipo anazengedwa mlandu wakupha, kulowa mnyumba popanda chilolezo, kufunanso kuzipha yekha ndi kukanika kulemekeza malamulo a chisilikali. Atafunsidwa Bernard kuti wachitiranji za mtundu uwu, iye anati sakuzindikiranso zoti wapha munthu, wangozizimukira ali m'manja atamangidwa. Komano mu nkhani yonseyi, china chinadodomesa anthu ndi chokuti iyeyu ankaziwa za imfa yake ndi kale ndi imfanso ya mkazi wake. Inali plan yoti anakonza zoti amuphe mkaziyo, iyeyonso nkuzipha kumapeto kwake. Zinaziwika kamba kakalata yomwe inapezeka mthumba mwake mwa Bernard yomwe inalembedwa motene: "Ndikudziwa kuti anthu osazindikira mundinena ine, koma kuli bwino nditchedwe kuti ndine opepera yemwe ndafa ndi heartbreak. Ndaona chokomera inu kuti ndilembe kalatayi chifukwa ndikudziwa iwoneredwa ndi azibambo ndi anyamata ambiri kuti panali mnyamata yemwe anafera chikondi cha mfiti ina yayikazi yomwe inkaoneka ngati yabwino kwambiri pamaso panga komanso pamaso pa makolo anga, koma ili nkhalamo. Ndinalibe china chilichonse against mfiti imeneyi, koma kamba ka uhule omwe umakanika kuugwira mwa akaziwa, lero waononga tsogolo lathu lonse. Ngakhale Baibulo imanena zoti oyenda ndi lupanga azafa nalo lomwelo. Ine pano ndinakonda hule ndipo ndafa ndi hulelo. Ndikudziwa mundinena ndi kundinyoza kamba koti simunaduse mmene ineyo ndadusamo. Kalata iyi inaonesa kuti imfa ya mkazija inali well planned kuti pamapeto nayenso azaziphe, koma zinakanika kuti aziphenso, ndipo khoti linamupeza olakwa pa milandu 6 yonse ndipo anagamulidwa kuti aphedwe pokhwimbidwa pa khosi. Anzanga mukuonera, dziwani nkhani yomwe inayamba zabwinobwino ngati chikondi ndi kusandukanso chiwonongeko choteno kamba kakusaugwira mtima ndi kusakhutisidwa kwa munthu wina wake mmodzi. Kudalirisa munthu mnzako pomupasa kutsamira pachabe ndi heartbreak yayikulu mmoyo uno, ndipo imatha kubweresanso mipungupungu yoopsa zedi ngati mmene inachitikiramu. Amuna anzanga komwe muliko, mukudziwa nokha alipo ena ake omwe munawadalirisa polumbirirana nawo zoti simuzawapanga chipongwe, simungazawasiye, koma kutenoku muli ndi ena awiri apambali. Ndikufuna muzifunse funso limodzi lokha loti mungaluze chani mutakhulupirika posunga malonjezo anu? Makamakaso mtundu waung'ono mawuwu, azimayi, azimayi, azimayi nthawi zambiri ndi omwe amaononga zinthu zedi. Kugwira apa sipali bwino, pakuperewera, kugwira apo sipakukwanira, mpaka nkukagwera mayesero ndi otchaja foni kamba kuti ati basa azitchaja foni yaulere. Tazifunseni funso limodzi lokha: mungaluze chani mutamugwirisisa mamuna akukudalirani uja nkumakhala moyo nkumapitirira? Dziwani munthu wachiwerewere Mulungu amamuchosera miyayi yake yosiyanasiyana. Ngati mwina simukudziwa, utha kukhala ndi chuma koma Mulungu ndikumakupanga kukhala odwaladwala, chumacho osachinjoya, Mulungu atachosapo miyayi pa chumacho. Musakhale ongodzikonda nokha, musapange zowukira. Taganizani pain yomwe mutayike pa nzanuyo. Moyo uno happiness ya nzako imakhala kamba kakupezeka kwa iweyo. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.